Dhansari APHLC atumpen Karbiang Longrong asaramay atumaphan lamboy kipi. Manipur penangke beiku kia khayapan Karbiang Longalong relief camp chak nang jipualong ASDC Youth Front apen KSE atum chikroy dun thekthi. Manipur along ripenangke beiku kia khayatumaphan Karbiang Longalong dimklong pek thekthi pusi Karbiang Longrong asaramay atumpen pachinipon. Kechengsi wathalang so Women Football Championship ang dungiti mesenpen pachunpon. Aprangsi birta kelara doan uphan kardom bajirlo kardom non birta than jebang sami ojang terangpi non arju ikha birtang tonpen. Phai kuni ni phai ingkoi rasir kebarni Dhansari APHLC atumpen pherang kiamai ingnisi Karbiang Longrong saramai atumaphan lamboy kipi. Dhansari APHLC lamjai sarpo Bikrom rong pharpen kaning jepon ki kedamtang prini phai trokarni Karbiang Longrong asaramai atum pherang kiamai ingnisi rong rubalong lam kilam phong ke do anta raikom sai ki atumaphan hodai dera rong asara tumaphan hodaira rong asara tumsi arona tengpen pangsai nang jipu Karbiang Longrong asaramai atumpen pachini ponlo lojendo lom huridudlo sita labangso puthagalong maduta Rongasar pan humri nei putama pupun pe lapen rongasar tum hello besar kintar malik lo pumatu tan nigi pumpe lasini tum Karbiang Long rongasar mai hin pen bangke pupono je madule nebdun ingnang dun pusita kabisar malike rongasar pina apa madu swalo song puno ajad puno ladake mo besar kintar long keni tum han nahodai bik naji pusini tum pudun lo Karbiang Longrong asaramay atum lapuson ningjetet penapi kupia posi ni lip constituency ke parlu ramterang arongalong inut Karbi pen parok polam kia puthak rong asaratum insai thektisi soarlo hamphang song atumaphan pangsai thurong lason thaksi inut Karbi pen kechia suatum meklang no kachuklem hot rong asaratum insai dun thekthedar lopusi karjupon chot lasi Karbi hejansi putor nang po phan kali rong asaratum aphan kipu kali bonta lahai ke rong asaratum si insai dunang jia potlo pusi Dhansari APHLC lamjai sarpo Bikrom rong pharpen ningjepon athe bangke lahelo je rong asar amayatum kedamtang 28 di patumi alang litum pulo alang litum pinrendet po putha alang litum phan la rong asar amai phan la sonang pu apot alang litum pulo dia changnai pu la so putha pochi nilitum pini lam klar mate lamboy labangsu aputha kachipi phasi nitum manglo lasi nilitum ki pudama thebang ke lahelo je kedamtang 6 Oktober ani harsing ronghang alangli ake hai kanije alam do dak laso kaniya alam ke dak ilitum mula media long talang polote teknologi alangli si kipulo halabang so hut ok kewai kachijor lapen ke video lang no kawaira na putha ga hut je Karbiang Long hut chodudlo Karbiang Long west Karbiang Long tum hut chodudlo labang so hut je alang litum kaning je lahai along ke bisar kendar ke Karbiang asaramai phasi na hodai nangji lapen Karbiang asaramai tumsi lahai along anke bisar kirdata klemji lapen bisar pu pusi alang litum cecak lo lapen halabang so hut a video clip ta do non nilitum long 6 Oktober alang litum kaniye la si halabang so video clip long kaniye tengsi nilitum make kedam tang nitum press meet dolong ta nitum jongpona koklo labang ke alang litum ka char julong bangke kado ko pusi pulo sita nitum halabang so kido phasi ki jong dap harsing rohang ake hai alangli 6 Oktober ani kapangdak a join si nilitum make jongna koklo la non kedam tang 23 November chuki halalong ram terang arong along lapen ke khoyasing terang jibi alang lisi lebang so lam ke kaning je nilitum arong along lapuson lo ram terang arong long lo koson ho amen ke unima krupi bangke odlang no chuklem jalo amat la rong asor atum risomar tum kado ko we lang don mat debdun cheng lo amal bang so kabisar long janir tum bisar lo amasi ni tum per edar lo ama just women justice promote masi ni tum hodai pon thu det lo pusi alang lipang da la si hal so teng pulutang te ilitum long sik sidul area arlo
lapen ke ilitum along ajak kong kidonai pulutang te kopiloma lake rong asara tumlo pulutang te nangli tumsi lamangsu aron ke insai pami pen pajudun det nangji apolo women justice forum tumke alang litum ke non ofisina chise ba alang litum lom ke alang litum bisarna pusta suar lutum alang litum la extra pache bisar vet nangji apolo sita halabang suarni kopi posti nangli tum bisar ek dat ma pusi nilitum ke hala khoya sing terang apansi ni tuma karjupon padu chitke nilitum ke rong asor ba rong asara mai tum hala ki putot ki punam sit pupan kali hala lang tuma ki punam sit hala ki chokchi abang phansi nilitum ke jong lamna kong ram terang rong khoya terang ke jibi amunilo pusi alang li cipu darlo nasi alang li jong si cipu darlo tang te lata rong asara mai long si dun luma pusi nilitum ke kamat hadam lo rong asara mai karbi rong asara mai tum anke nang litum ke cicini et napo konasi rong asara doma ma konana si labake nilitum le nang pangrum nuji tum kalilo nasi labake nang litum cicini napo lalo lapen ke isi bangke ilitum bong cedanare cipang yar data thang akimi thang akichok tawi athi lake baseless pen pulutang te ilitum media thenglo ki bangita akamos yawi lale he Nijang Karbi Anglong dong kamukam revenue circle parlu Keronia Havar Sarthipang Cholong li kichasu kituthip ahot Guwahati High Court along Kangsai along APHLC Amaipu IS Retire JI Kathar Advocate Arkoi Kathar Lapen Advocate Harun Yatum Cherab Dungsi High Court along ta High Deadlo Sarthipang Cholong li Tharli Nangji Pusi Karbi Raratum Thurpak si Chesong Ponlo La Solong KECCEM Dr. Tuliram Rong Hangta Jerab Dunsi La Solong li Tharli Pon La Soput Hag Dhansari APHLC atum Phirangkia Mai Ingnisi Sarthipang Cholong li ke Tharli Thekapot Kachuru pa Jirdunlo La Soput Hag pen Dhansari APHLC atum aphan Kipu Tot Lapen Rong Rup Palutlong li det Jipu Kipu Ji Arona Vipusi APHLC Dipu Alicia Long Klembang Phu Rup Singing Hipen Ningje Pontu Agustin Kramsa Karbi long rong maya advisor lang itu si press missing ni lo ni tom phanang pula je ka boycott ni phong bong silam klar chi pp le putang te nang le tom phanang ke rong rup same campaign pen cheng lok son sai tame nang tum klam ni phan tum hin pen kham khe du ji 25 November election claim lo sarthi phang cho long le long la si ka churo du ni li sar ni ta je churo du lo je Sara IS Retire JI Kathar lapen ke arkoring ti Kathar lalang itu phani da men chin dela non sini ning puri lo tin pana bangke hala arkoring ti Kathar lapen hala horonia phan bahini phan advocate phan chingki ti than pidun si High Court long tame la so along de putak case pai pillo lapen hok ta hok labang suang bong bangke api bangke Karbiang long organization na tum an KSA pen chenglok ason organization rat chingruma amai pia tum ta amai tum ta me cherap titu dun lo la ke nili komane APHLC pulam delo komane Congress pata pulam delo komane BJP pata pulam lo hobo pare tuliram ha sa ta arlo pen cherap dun pomane lasi akama bangke 25 ani election chun det lo la dhonsri APHLC aro pen ta media hang lo aya hok lo Sari klaim duna hak alang li nili penang li kubir kali nili kero dun kali sarthi phangcho amit hang amasi jai kathara phan kachuru pajirlo pen kala sorni sami nili tumke matro jai kathar la pen ke advocate ar koi ingti kathar la pehola horonia advocate phan bang thom phali kachuru che kali ke nitu ke rar phana choro ke KSA pen chenglok punili purke kak pantas choro lo ke CM phanta nili choro lo ke nili dadak bene ke chok che pua ni thelong ni lasi Manipura long ria long khai hi janang bong ki charbo pen suluk soda ka tomon ke jabalong Manipura long ria long pen kukia khai atum Karbiang long along nanga chepa chongji atum aphan relief camp selam pinang ji pusi APHLC Amaipu IS Retire JI Kathar pen pherangki amai long kaningja jok KECCEM Dr. Tuliram Rong Hang pen chenglok penang an ki thegiding atum chikroi dun thekthi alam chepak langpon
Lason si phai kuni ni phai ingkora sirke barni KSA pen ASDC Youth Front atum ASDC asai hemalong perang kia mai ingnisi Manipur penang kibi kuki atuma phan karbiang longalong chaklong lepusi lam the chipaklangpon Kukia khai atum ta inglong aswa khai lo bonta karbiang long ki karbia tuma phansi ke panong pina lasi angtan pen kukia khai atuma phan laso dim klong pek bom polote moke karbia khai atum duat hayamat si avedet po Lasinonta sai ke chong data men pen karbiang longalong ki wangatum karbi pi pen chepa chorsi longle philang ke namatum du piktang lo lasi karbia rada tumanta ke du kachirok tok akenang sot lu pusi ASDC Youth Front la pen KSA atum pen phiranki amaya long ningjipon sai katiki amen pen si list ken ningkan koi ningkan pikepan tame sai katiki amen pen mia tum bihari tum altum ke wang dulu dok muka malong Lahurian ke pleng set lo. Lahurian inhan langsung pada bukayan lahai ke pleng set lo list ki pisi. Dukan hema bhiti hiti long le halahai make lasi bang mayo bang fule pisi me list ki pian hala so agreement mangala nu mange non mangala make review sunang po. Pende karbeno turmas council pen mangtame isi thihek apor jate itum Hiri me mede gangi hala so poram se chieka poran bangsi list picture nain kusi lake council authority ake hai doctor turiam lohang sar pen chenglok kanda chuniri pondo laso relief camp jong si litum jong si jak bidia dopote laso relief camp ke karbiang long ke relief camp hada mangi tumanang cak hala so bangsi recognition do ko alang tuang bo laka chain system hidu ko di karbing long dam lupu hada make relief camp long hada make relief camp kumatung lo bina pogla Manipur government uci bina po di hadak tadu mati semet dak dong si bang lupu la bangke alang tumang bong sel bang internally declare or undeclared ke recognition do ko la bangke relief camp tu rumote la ka chiyeng ron po relief camp once relief camp jong si la takai establish to la make legalized ke po la di legalized ke lo po la make itum asang itum ahan di osomar to mana mangkala ko right to education di India dang no hok to me lo chali lo nei osomar bang bol tum latum handa school ke pasal libek na po right to education sido ko latum han school thon wek na po latum han college pa du wek na po itum dim ge latum tame tribal poyo ni pen kota nang sidun poyo tum lo di kichu kidu kapurhi biha beparan dala tumta kotan si po right to ko tumta me ultimately bangke dak karbing long citizenship si mandat po hala helo ka free me menai bangke migrants tum si ningkan cap ke forward mangal make da make legal citizenship mandat pote hadak bang lo lason men si budget po non karbing long bangke pinir ni bangke itu bangke 40% lan basu chot lason henlo dame majority itu minority mandat bangke lason me hendo ke mandat ti hal hendo lasi itu ngeje charke la hendo lasi totally KSL pe youth form pe namake la bangke itu make relief camp bucho gelo lake dak masih banglong elo ing samjin pe lake ni tu make chesong si samjin pe si tingi lake toy hal Phai kuni ni phai ingkora sirke barni karbiang long rong asarama yetum tong sikot pen phirang kia mai kangni Manipura long ria long khai angbong ke charvo pen suluk sudak atumon ke japen kukia khai atum karbiang long along nanga cepat jong jia phan ke wang atuma phan dim klong pek thek the pusi karbi anglong rong asarama yatum pen pachini pon la soput ha karbiang long rong asarama yatum kido rong asara tumanta chirok tok pen dusi rongar lo ke wang mi atuma phan ke pang thek duna ke nang sotlo lasila solong karbiang long arat ke doanta kachirap kachitu dun je phan karbiang long rong asaramai bidisar Agustin Kram sapen pachini pon ke damtang hopta ruini rui thom pen APSLC lapen BJP lapen kapre tumta pulam thama ka je tok lahani tum arjudun long piklo lapen bisi koi ke non la kuki tuma puthak alam se intum pini ethe thini ba taning je duni pu dhon surya ro tumta ki pudundo la pe PSLC unda ki pudundo je CM apansi punang ko CM sar jontu kaning je
abang ke dak pen kuki migrant tumhan ke lung nangji walam ningji labang ini tum rong saramai pen Karbi Anglong rong saramai pen ta cedon dun pe poloma bulote ladak kuki community ke nili tum accept ko pe polo accept bulote 1951 pen ladak Karbi Anglong ke do kuki 1951 pen ke do kuki tum phang nili tum ke accept athema ladak 8 tribes atum phang ke council pen ta recognize do hala so recognize long pe 8 tribes along pe na bangke kuki dum dai sia tribe lo la sila dak Karbi Anglong ke do akuki tum phan bangke ni litum ta Karbi long saramai la peng kuki gang bura tum ante accept bonsta non la Manipur long suluk sodak hadak pen pudam lo pulote dak nanga cepa chong po bangke CM sar ki po bangta mani litum ki pudunya bangta hala dak pen suluk sodak aku hala dak pen ke wang atum underground है मैंने एक्सट्रीमिस्ट है मैंने मते यहाँ बांग्लादेश कुकी है मैंने म्यांमार कुकी है मैंने हाला सोफांसी की पुदाम लासी नीली तुम्हें पे अनबांगता ला बांके जे आका प्रेक पन के वहाँ कुकी फंके चाक नांग ने लापेन चाक चे पुसी नीली तुम बांगता पुदुन थिपजी रोंग सार नीली तुम Karbi Anglong रोंग सार माई पेंता नीली तुम लसों से चिंगवाई लो bahera pen ke wang kuki atau phangke ni tum ta accept se la pen accept un e don rap na ka chi humri la bangke aka pregal na bonda ladak si la jay ka thar ki po bangke relief camp bi pinai pi ne nei po bangke la bangke ni tum ke thekdam long ta la bangke chok chi pigluma po bang si ni tum thekdam long ni hin pen ke lang sin je cholo no la pu Karbi Anglong Gangbra Association kuki branch याते आमार सेक्रेटरी হয় आमार Karbi Anglong बितरते बाहिर पुरा हा कुकी खान तो आमार खान कुकी गांगबुरा खान एक्सेप्ट ना करिब আগত 1951 ইয়াত সেটেল খান তো এতিয়া হে পিसफुली বহিব লাগে ইমান হে মই মাতিলে বি না হে বইতো je nili tum la karahin pe reply video jumbang lalo Karbi Anglong rong saramai pe na bangke jun tu non la tum chikhili sai official arai court tong ke long lo ma je 500 po ni tum rong sar tum da long le la 1000 aku hala CM sar ki pu bang ta 1000 pule la tumang bong ke anda jun tu CM sar ki pu bang ta CM sar ke pudam lo pude Karbi Anglong long ke inu dari cho ke along ce damde kalima lasi hala dapen a report kopi mahala si CM sar bang ning je lonta hala bangta ahok report ma kalima ni tum rong sar bang ke tum chini dendela jua kali ami press meet dise APHLC Dhonsuri aru latum aku pini press meet pithulo je ke dam tangalam selang tum purthulo ke dam tangalam den nganglong alam ke la oke wai pini la halam piposi Karbi Anglong rong sar mai tum ing scientific det ma pini ma rong sar tum ta isia himadu hada ka rong sar jong sini le to phan dak tiri pi Karbi Anglong rong sar mai phan jong si lam thinang pali li puluti ili tum kang sai dunji ni tum ta che jodunun e jong se ala dak penyong si lam thinang li lu puluti ni tum la bangke ni tum ing sai dunun la si halala tum ni tum phanai koi tap nai koi pru pen la ha alam ka che NG pu bangke ni tum bang kroi ke la se tumi pen ni tum pulo apor pilo la ni phong bong yong si la tum dia nang chohang he puluti ni tum ke pinya kop pulit le thot lo ni tum ke election a hot thopi ne hot ta la so party phangke ni tum la Karbi Anglong rong saramai ke do analong bangke ni to bangke padlu long le deji pusin tum chisik long Wothalang so Sport Association atum penche pater pipongsi ke chengsi Wothalang so Women Football Championship Nijang Karbi Anglong serdihun haklamalong ke damtang phai kuni ni phai ingkoira hiniar ni pen pangching pongsi
kedam tang phai kuni ni phai ingkoi raniar kepar ni ang dungiti pathupon bangso ang dungiti along United FC dipula pen vothalang so academy atum pensi pathupon lo Hills United FC atum kepathu ke thekmu chorajok gol ke thom an thaponsi ang dungiti che pahai pondet lo Ang dungiti ka pathu ponalong aluhiaman pen Veskar bianglong Congress Committee kong chunbang alum rongpi vothalang so Sport Association amai phu Robinson Teron vothalang so KCS akong chunbang sarlong ki terang lapen kaprek manpeng ke doatum chetong dun Jadi Hills United FC tu high lo penanganan audience sudah dan lang lo penako labang so championship labang so cepatiban itu muneng stame bakewa yang ingkas stame itu dipon mami pusi mata lasindang itu himpen stame kadok yang stame cuniri lo ansasi ladak sponsorship kan mate lasu suarlo tu pan ning parung itu isi platform lo football stame isi platform lo suarlo tu pan ning parung itu kasi kadok yang cuniri lo ansasi muneng penil tu labang so tournament pati nasi burit po Pinya birta lansi kang ton lo kardom